hamba-Mu ini, ya Tuhan. Enggak ada, Beli. Mundur saja, saya. Pang sing nganceng nah. Kuang ilotang bedé dah. Oh Tuhan, ampunilah dosa-dosanya, ya Tuhan. Masambat ati konyang. Kéngkén suud penulisan ya. Onyang Ratu Betara sambat Beli. Né kéné bené besekani delem bené. Beli kéngkén né, Beli. Artinya begini, suksema atas dukungannya. Suksema, suksema pidan. Suksema atas dukungannya, onor ben mani teken. Sing ada onor pidan, kan Beli nu ngebon né. Pidan Beli mah nganggon tiang, adi sing bayah adi. Néh dong daya. Néh, sang. Ingat-ingat nak, Beli. Ingat nak pidan, pidan waktu ke. Anu jebol. Ah, jebol tuh, Beli nu nganggon. Eh, tahu nggak, Jang? Honor ini pakai rebonding kumisnya nih. Hah? Kok pino mara kebayar? Iya, sing tadi gitu tuh malu bayar, mara ngidang ben bokeng nih, ben jebol. Oke. Oh. Yén urusan to né bos. Bosnya. Pokoknya nyén bosé. Sengkuni. Bos Sengkuni. To malu bayar. Pokoknya jangan khawatir keponakanku. Mesti mau kejot-kejot mesti. Berarti rapelan kita dapat nih. Rapel, rapel. Sing, sing, pokoknya. Sing, ya. De nyak ketipu, jangan oke. Nebo nakal-nakal nih, gé, gé, gé. Yén sing ngidang rapel, lapel kan kang langan. Adi biasa munyin sama. Nah, kéné nah ada gugu iya. Wah, ini ya. Sengkuni mati, cai mati. Bos mati. Melengi batu akik tuh. Batu akik, batu macan gitu. Belah daksinané. Masa sirah doblar kena kan. Si kelabang-labang bonak mesiat insiri bot. Cak, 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 aduh. Ai. Stop, stop. Nah, malu, né, né, nganggah, né, ngomong, né, bokeng artis, orang kalau kampanye, kampanye sing taén mayah, yuk. Pidan. Pidan, pan pengangon cepok, ada yang begoyang ngebor, bengecut, pura-pura, apa beliau? Apa yang goyang ngebor, goyang gini kan Sengkuni bangsat. Iya. Dia tukang sewa ya. Oh, melorot. Aduh, maafkanlah ya Tuhan. Trisanio, Bin. Sing, sing. Mohon maaf aja Ida Betara. Ci bebek ndak gen gen ci. Raga harus sadar, hidup di gumi kita harus bersyukur, tetap memohon maaf karena raga tidak lepas dari masalah. Berarti Betaran ci liu aja ngelah salah tuh. Terus si Jen si pelih tuh. Mana jani buktinya ke dida nih kena tersangkut nih kena PKPK. Tangkep ada. Mana bukti yo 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 mau ngebon ngebon yo. Mana? Ah, mau ngadek juk yo. Kemana Bimo rayu raga ci. Udah dua kan batis, batis Bimo menyok nih kan. Aing, aing teguh aing lah. De Bimo, pok pok ang Bimo kencing manis. Yén kakak marah kencing pahit. Artinya? Né jelema provokator nih. Pasti dikira tuh. Rajané KKN. Anak buahné masih provokator. Mau pasti. Kang boleh ada di tiang olahraga tuh. Jadi, cang rajané sih, Bo. Nggih. Yo, Ci. Lam, ciang melang melang abo angkian jadi Bimo jadi telolam. Melang abo angkian. Takut sing takut nih matane Bimo. Lawan lam, lawan lam. Joblar jadi ngelana Bimo. Nah. Ci meruang Bimo jadi nih. Au, yen menang duwe lolo wae. Tuh. Nih, prata. Len. Ci matiang tuh negondong tuh. Pang sing kako, nirdon matiang parekang. Nggih. Pang sebanding. Pang dan ci bocor perlu tiang pitnas. Ya, ci majagur dak yo dong ngon tinju. Napi? Gelalang keliling teteh getnas nih. Oh, nggih. Pokoknya gede awak ci. Nggih. Ci ngelawan yo dah. Nah, tuh. Pasti nih. Stop nika tuanku. Oh. Stop. Oh. Janganlah selesaikan masalah dengan kekerasan. Selesaikanlah masalah dengan otak dingin. Karena hidup itu adalah masalah. Kita ben tiang maca. Jani tiang tongos ci pelih. Hah? Tongos ci pelih. Oke. Ci ngoyong di tongos ané corah. Oh, salah. Nggih, mangkin tiang diki ngoyong. Ya, ci ya. Ini titiang kako, ini titiang kako. Mati cilem. Apa lagi? Ah, agung tuh. Jaga rebut sen kako, rebut sen kako. Nah, atiang lén. Atiang. Oké, cuy, ini apa, Cing, apa? Tiang ini. Ah. Idang, melanang, melanang. Woi. Nah, meninjit malu. Woi, ai. Ya, Mas, ya. Aku anak kandung. Jadi, Bang. Adéng-adéng, adéng-adéng, adéng-adéng. Jadi kena nas kowe. Ulung nasné, ulung. Sing kena, sing kena, sing kena. Daklan ada sebat. Tepes, tepes, tepes. Péléng ané, nepes gado péléng ané. Sing péléng né basang cang ngoceng no. Pokoknya mati, mati. Konten. Oh. Jadi mati ati kéto nggih, Mo. Pedalem sing kuning ada kediané nggih, Mo. Masalah apa ya? Habis. Cang sing pelupis. Cang sing pelupis. Sing pelupis? Aing. Yén gedung udiang sing gadang ini. Ulah sing wae cuma kan. Nyanan. Apa jajan? Sombong sen ci dadi Bima. Jani sing pelupis nyanan lén. Oh. Terus kalau kamu nggak butuh uang, gua harus ke WC lalu bilang pret lalu dul gitu. Eh, gimana, Cip? Ayo, gini, ngotot. Melang, nak melang apa angkian lem panjang. Ci Bima, Bima, ci mitung beluung aja i dalam malu dini. Sengkuni kalau mudik. Lagu, lagu, lagu. Nih, nih, apa? Di bumi Pulau Liu aja nih. Belahan pané, belahan pasuk, telebing ka batang biu. Ada neke nenek itu, bumi liga ajak iu. Beli Wayan demen ke motor, Beli Madé demen ke mobil, Beli Ketut demen ke cukup. Mak Nyoman demen majalan. Ada demen kena beras. Ada demen kena moglok. Ada demen kena landung. Ada demen kena kade. Nyanyi sama-sama. Ada saling cacare, cacare. Perbedaan itu indah. Ada saling cacare. Tetap jaga persatuan. Belahan pané, belahan pasuk. Telebing ka batang biu. Ada neke nenek itu. Gumi linggah ajak liu. Ada né kulitné selem cara melem. Ada né kulitné putih. Ada né kulitné kuning. Ada né kulitné coklat. Ada né magama Islam. Ada né magama Kristen. Ada né magama Buddha. Ada né magama Hindu. Sama-sama ada saling cacade. Ada saling cacade. Cacade. Ulang lagi, Bang. Ada saling cacade, cacade, cacade. Tetap jaga persatuan. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Tetap jaga persatuan. Terima kasih. Tuh, ini mana keponakanku? Ini dagang jagung nih. Ah, jagung-jagung apa? Nih, penyanyi ini, anu, rambut ginal Joni dagang jagung tuh, tuh. Joni Agung. Hah? Joni Agung. Bawa ganti. Ah, nang melok itu. Lalu pidan, cuk semua tuh. Nggih, pamit, pamit. Nggih, nggih. Ini persatuan dan kesatuan. Tuh saling caca. Harga mati itu. Tuh, bayang. Perbedaan itu indah. Perbedaan itu indah. Ada kéné, ada kéto, Ci Bimo. Ci dadi penegak hukum, cang ke Jakarta sing dadi ci malih. Eh, ci nyak cang tep, tep ci mati harus mati. Ukur harus ditegakkan. Ya, terima kasih, terima kasih. Nih, nih, nih. Nih, jani, nih, jani. Ngiring paras-paros sarbanaya, sedulur sawileh, sedulur swayataka. Ulah sarira, melahang hidup di Bali nggih, sareng sami. Jadi pemimpin dumugi tidak membodohi rakyat dan rakyat tidak membodohi pemimpin. Mari menyama kabakti menyamar, menyama apa adanya, bukan ada apanya. Ini paras-paros, ulah sarira makasami, dumugi ja suica Ida sesuunan iraga makasami. Muda rahayu, Bali rahayu jagat ita. Tepuk tangan untuk Bali. Ini sampun ulah sarira sareng-sareng sami. Mugi ja suka duka di Bali tiada beda. Salah benar milik kita bersama. Susing marasa galah majalan. Majalan-jalanang kehidupan. Jani suba pada makurenan. Nguwu di tongos maalenan. Inget dugas janiang, iraga sai mapalian. Mapalian guli malali nunjuk layangan. Liuné berubah dadi kenangan. Ada né sing rasa iraga manyama, jelék melah anu manyama, suka duka tetep manyama, mugi sing kaberubah. Rasa iraga manyama, asa asih asuh manyama, nganti mati tetep manyama. Diasun iraga maajohan. Rasa manyama mabasikan. Manyama saling merindukan. Manyama saling memaafkan. Inget dugas pidan pedaran barengan. Di mana masih di Bali masaré barengan. Liuné berubah dadi kenangan. Ada né sing berubah. Rasa iraga manyama, jelék melah anu manyama, suka duka tetep manyama, mugi sing kaberubah. Rasa iraga manyama, asa asih asuh manyama, nganti mati tetep manyama. Rahayu Bali. Dumugi manyama, Wasudewa Kutumbakam, semua jiwa bersaudara. Mugi rahayu sareng sami. Ayo, Ci. Ya, lagunya mau yang tetep sing komplit. Bisa tinggal bunyi di nano-nano aja. Oh, hukum biar mau nyamo, jatuh sih hukum mau nyamo. Ci brengsek, Ci. Bima, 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 ada, ada. Suba ending harus menyamo, jadi kesimpulannya kayak menyamo, nak, Ci, nak, ah, Ci. Menyamo. Hukum tadi apa menyamo? Sing percaya, Ci, coba, Ci, dengar munyin Gedé Brahma malu. Wahai saudara-saudara. Nah, kan? Nah, kan, Ci, nah, kan, nah, kan, nah. Yang dimuliakan kehidupan. Marilah kita ketuk pintu hati dari segala macam. Bukalah semua pintu hati agar kejujuran mengalir menjadi embun di cakrawala ruang-ruang keseharian kita, membasuh daki-daki perilaku kita yang kotor. Saudaraku semua, ketika kita berenang di lautan keriuhan dinamika politik yang seringkali menubruk ke mana-mana tanpa mata dan nurani, sadarlah bahwa kehidupan ini adalah jebakan-jebakan yang mengiring kita bisa berbuat jahat, angkuh, sombong, dan egois. Wahai saudaraku yang budiman, janganlah meniru perilaku Sengkuni dan Delem. Janganlah ada lagi Sengkuni-Sengkuni dan Delem-Delem yang lain. Di tengah kehidupan kini bagaikan topan badai yang berputar-putar, bersihkanlah lingkungan Bali dari orang-orang Sengkuni dan Delem. Mereka telah merusak tatanan dan nilai-nilai kehidupan yang kita punya. Atau Sengkuni dan Delem dalam diri kita, mari sama-sama usir dan jauhi. Wahai saudaraku yang ku cintai, hanya dengan jalan seperti inilah kehidupan kita ke depan akan menjadi lebih baik. Mari kita songsong hari depan negeri ini dengan lebih baik. Mari kita merevolusi mental kita masing-masing sebelum merevolusi orang lain. Mari kita mulai dari kita sendiri. Tebarkan kejujuran hati, sabarlah, sebarkan nilai-nilai yang mulia dan dari kehidupan sendiri. Akhir kata, saya Gedé Parama mengucapkan terima kasih dan sampai jumpa. Om Santi, Santi, Santi.